Josig pang may payan tutu. Lina lang king banwat yato at kang Yesu Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pengagliking upayan ng banala Espiritu. May bait ka Santa Mariang Birhen lina sa lalam ng upayan Poncio Pilato. May pako king krus mete at met kut tinipaya ka ring mete. King katlong aldo sinubli ang mebye. Pepayta siya ba no makaluklok wananing Josig pang may payan tutu. Iba't ka rin magbalik ka namang kete ba mo kung ka rin mabiyampong mga mati. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Paim sa Makding Santo, King Pangpataw da rin kasalanan, King Pangasubirang Miet, King Biela Nangga, Amen. Para King kapayapaning mabilugayatu, lalong-lalo na King Israel, King Palestina, Ukraine at Russia. Igpami at yuka banwa misambay lagyo mo datang kaya kaming kayarian may paminto ning lub mo kaya tisulipan te banwa. Kakanan mi king aldoldo, ibe mo king aldonge, niyan po ang ipatawad mo kaya kami ring sala, mi kaya ka. Antiyan pa, mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul kin tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Maria mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya kanuwang kakarin sablang babayan wanya panamanin bunganing at yan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo Maria mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya kanuwang kakarin sablang babayan wanya panamanin bunganing at yan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo Maria mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya kanuwang kakarin sablang babayan wanya panamanin bunganing at yan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Ate mo'y sa jara ligaya, manibat king kamumulan, ngayon imangga king alanganga. Amen. Misterios king ligayang mumunang misteryo yung pangasubli ng mebye Jesus sigpami at yuka banomi sambay lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian may pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanawa. Kakanan mi king aldoldo, ibem king aldonge, niyan po ipatawad mo kaya kami ring sala, mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul kin tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Maria mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Luwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Luwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng Bapo kamatayan. Maria, niya. mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Luwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo niya. Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo niya. Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Bapo niya. Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos at kaya ka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon yan po aking oras ng kamatayan. Ligaya niya. king igpa, king anak at king banal Espiritu. Ate mo'y sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngayon imangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan, miligtas mo kami king apinan ng infierno. Yuli mo sa puligay, banuri sa blang kaladwala, laret ang mga ilang kaya kang pakalolo.
Reinaning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo Maligayang kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa may papastol, Pakaluluwan mo kami. ing kadong misteryo king ligaya, ing pamaitas na banway Yesu Kristo. Igpami at ikabanwa, misambay niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisuli Ing pantibanwa. kakanan mi king aldo, biyem kaya kami king aldonge, ni po ni patawad mi kaya kami ting sala, mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangayam kaya pa isa akin tukso na ikabos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. May Amen. Ligaya king ikpakiyag ng anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan ngayon at kapilan manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwari sa blang kaladwa, lalong larat ang mga langking kaya kang pakalulo. Reinaning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluwan mo kami. Ikatlong misteryo, king ligayang pamanipaning banal na Espiritu, karing apostoles at kang Maria. Igpami at yuka banwa misambay lagyum datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo ketisuli pantibanwa. Kakanan mi king aldoldo, ibe mo king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kin tuksuno ni kabos mo kami kisablang marok kami. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukaya ka. Luwang ka rin sa blang babayan, wan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang po king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukaya ka. Luwang ka rin sa blang babayan, wan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang po king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukaya ka. Luwang ka rin sa blang babayan, wan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang po king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukaya ka. Luwang ka rin sa blang babayan, wan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang po king oras ng kamatayan mi Bapo amen. Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukaya ka. Luwang ka rin sa blang babay,
Donya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan Bapo niya. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka. Luwang kakaring sablang babayin, wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan Bapo niya. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka. Luwang kakaring sablang babayin, wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka. Luwang kakaring sablang babayin, wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka. Luwang kakaring sablang babayin, wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka. Luwang kakaring sablang babayin, niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan niya. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. At mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan ngayon ni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banori sa blang kaladwa, lalong laret ang mga langking kaya kampakalulo. Reinaning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo maligayang kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misteryo king ligay, pangadala na banuen Birhen Maria kaladwat katawan. Igpami at ikabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuanin loob mo, kaya tisuli Ing pantibanwa. kakanan mi king aldoldo, biem kaya kami king aldongin, ing po ni patawad, kaya kami ting sala, mi kaya ka. Anting pa mo matawad, mi karing mi kasala, kaya kami mga yam kaya pa isal ken tukso. Lunay kabus mo kami sa blang maroka, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Santa Yesus. Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamanin mo, aning atyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Doning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan manggamang king alanangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banori sa blang kaladwa, lalo laret ang mga langking kaya kampakalolo.
Reinaning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo aligan kami. ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo Ing kami. kalimang misteryo, king ligayang pangakorona na banuen Birhen Marian, timong reinaning banwatiato. Igpami at yuka banwa mi sambay lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pante banwa. Kakanan mi king Aldoldo, ibe mo king Aldo, ngayon ang po yung patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pahamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isaul kin tukso, no kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon niyan po, king oras ng kamatayan mi. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan ngayon ni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banuri sa blang kaladwalan, larat ang mga langking kaya kampakalolo. Reinaning Santissimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, induning mapamakalolo, biyayang ponyo mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, kempe palakwan ay anak ng Eva. Ikang pangis nawan ning malalam, daralam kayong mga tatangis, kaya ni king karnaning luwa. Ngam nawari, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalolo, ang ponong mapupus na impangalako mi ketis sulipi pakit me kaya kami Jesus simbungan ng masampat tingat yan mo. O malugod, o mapamakalolo, o Santa Mariang Birhena mayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bang nanimpenga ko ng Yesu Kristong ginumi. Manalangin tamo, o Diyos, ming malugod ang panimbugtong nga nakimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ng biyela nangga. Dapta mo sana po paulin yung pamigaga na kami karing misteryos ning kasanto-santo sa na Rosario and Birhen Maria. At uldal min dapta ning kalamnan dalayong nga kamtaning hanggang pangakura. Alang-alang kang Kristong ginumi. Amen. Nobena panalangin karing miyang unabye. Gino karing kekeng miyang ubye.
kapayapan ke kasang ibye, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan ke kano at yu, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan ke kano at yu. Gino para karela, kapayapan ke kengaduan. Gino para karela, kapayapan ke kengaduan. Pamuklat antifona. Yesus nga na, ako yung pangasubling mi at ingbiye, ninumang mabibye at maniwala ka na ako, eya mate kapilanman, at ninumang mete at sinalpantaya ka na ako, pasublian king mi, king tauling aldo, king mit mong kasalpantayanan, king ginong Yesus, karintamo panali kakatang dapat kasalpantayanan, at kinding minunang miyoman kaya katamo pasubyanong miyening ginong. Panalangin aldoldo para karing meango na biye. O yigpaming miglalang pigkalob mo kaya kaming anlelangan mo yung yubo ning mabibyeban idake mo yung kaya kang tula. Antiring tatamasan mi ting ligaya kaya kami nomang gaganakan ding minuna na kaya kami yaking uli ning lasat kamatayan ning kaya kang anak. Ing ginuming Jesucristo. Simbot na yung kamatayan at petad na yung kailang kapanayan, sumagid na niting biyeke, tiking yato. Kaniting matampang kasalpantayanan, gagarakan milat panalangin ding hanggang pakamalan ming miyango na biye, lalo na detang epamiras king kaganapan ning ligaya. At lubos sa katahimikan, aking uli ring kasalanan da, panyawad milang pakalolo. Manano na sangiting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyo, matanggap laan timong dalisi ayin para kimpang kabos ding kekeng miyango na biye. O Diyos ning pakalulo, lingusan mo sana retang kaladwang magdusa, detang may kasisi niyang mabiyela pa karing kakulangan da. Paniga pumike kain tanggapan mo sanang mit mong kapatawaran, at alangang kapayapan ipagkalub mo na sa karela o Ginoo. At ikayong banala santos at santas ning banwa, ipanalangin niyo kami ikeng makipagkalpa ketiking yato. Baluming malapit ko kingig pa at atyo na kayo kaya. Kasaupan ipagkalubyo sa karing malukang kaladwa, bang kapasnawan kamtanda. Ding pami sa makding hanggang santos, ya sanang maging santunganing maglayag a iglesia. Ang gaking dasnan miyay ngalang hanggang karinaning banwa, kapurian at kaligayan kaya kaoig pa, kambening banala Espiritu at kagum na mo naman ng ginuming Jesucristong minyubliking biye, alang kapupusan manggaman king alanangga. Amen. Kaya duwanan pakalulu karing miyango na biye, dakala pang mangailangan karing panalangin tamot daon, kaniting nobena, idwang tala rin kaya katang panalangin, king pakalulo ning Ginoo, karing balang kaya duwanan nga tang manalangin. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming miyango na biye. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka rin hanggang miyembro ning pamilya ming minunana, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning biye mi. Panalangin milake ka o Ginoo. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka rin hanggang sinaw pat bikaw tangnan ming lubamete na, ding meging talaturumi patnube, inspirasyon kimbie at lalo na retang migdaon biye para kaya kami. Panalangin milake ka o Ginoo. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka rin hanggang meni muna kaya kami detang miyukit king kasalukuyan mit pain tungulan. Ding meni muna kaya kami king Santa Iglesia o king gobyerno. Panalangin milake ka o Ginoo. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka rin hanggang kalulong kaladwa, detang biktima ng kailang ustisya at karahasan. Panalangin milake ka o Ginoo. Ginoo ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka rin miyango biye ulining makabang sakit, kapalyarian king aksidente,
at mayaliwang kalamidad, lalo na ring beging biktima ning pinatubo at lahar. Panalangin milake ka, O Ginoo. Ginoo, ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka ring hanggang mete, uli ning kasakiman ning tao, detang petera mismo ning kalupang tao, detang inabusero katawan at droga. Ding anak ay man bitasang may bait uli ning abortion. Panalangin milake ka, O Ginoo. Ginoo, ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka ring mete, man may balo, ding may wala apanin to nang dapat mete na. Detang kaladwang luyong-luyong ayalang kapaindatunan, detang migpatiwakal at detang mete ay menakit ulaga kimbiera. Panalangin milake ka, O Ginoo. Ginoo, ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Para ka ring hanggang kalulong kaladwa, detang alanang makaga nakakarela, at kaniting pinandit king katahimikan, panalangin tala, ring boritang ipanalangin. Ginoo, ikabos mo rin kapatad ming mayango na biye. Panalangin milake ka, O Ginoo. Ginoo, ikabos mo ring kapatad ming mayangon na biye. Daon, o paming malugod, tanggapan mo sana ring panalangin mi, at dawan mi para ka ring kapatad ming mayangon na biye. Nasa mo nga niing miligtas laring sablang lelangan mo at tiyagom king kayarian mo. Dapot king pamanabuso king lugod mo at king kasalanan da ring minunaming kapatad. Patawaran mo no sana tiyagom king kang kayarian, king upayaning banal mong espiritu, ikami namang mabiyeke ti king yato, parati kesanang darapat mayap, layong panyawad milang kabayaran kaniting kekeng sakripisyo at panalangin. Bang kanita ikami mo naman king kekeng kapagnasan, miyabiya kami king alang angga mong kayarian banwa. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo Amen. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Igpami at suka banwa mi sambay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kete sulip anti banwa. Magkakanan mi king aldoldo, biyem kaya kami king aldo ngayon. Yan pong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anti pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul kin tukso. Mi kabos mo kami king marok kami. Bapo Mariamit mo kaking grasyang ginong Diyos at suke ka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalangan ngayon hanggang Dinan mo pong kapainawa na lang kapupusan, Ginoo, aslagan mo sana kin sulumong alananga, manatili la sa aking katahimikan, yanasa, lagyunig pa ang puwan ng pong Espiritu Santo. Amen. Hanggang saw. Indong alang musing kekakedaralong ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at ding sa blang bansa dyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave,
King lagyo ni gigpampo ning anak ampo ning banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwanayin do tamo. Makatipon tamo arap ning mapagmalang larawan na ban parang lantaya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning etama tampang anak adwan tapa mo impakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo. Bangat busa na kami, kapamilat naning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, bang mikakalugot kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapakamalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mo kami, mi bebe sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuwing pamaglalang, magdalang gumpelaban king marok, ampong pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo. Iyat-yat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikem pakaluluan, panlualo mo, kesayin duming malam, sopan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alanganggang sao, manibat king krus, Jesus binyena ka ke kami, ban maging indumi, ikayang maganakang diling, malagod dili ka ring sablang indu, malugod mo kayang balikdan, ikaming ke kang anak, ngining aduan ming ke kang sao, king hanggang kailangan mi lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato kalguran na indo, birian mong dina kaya kaking kasakitan ning kaya kang anak, ulining sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian agyang emo atalus. Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan may bugnaking misalda kakapibabatan. Lus kung may pakamala na indo, idake mo kami king marugol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanong anding panalangin mi king bagay anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasignangan mo la ring puso, may bahan adala mi ing krus,
anti mo yung dibinong anak mo, saupan mo kayong makatalos, king ninumang dara, king krus ng Kristo, alang sala yung dumaki ya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, nangisipan mila rin keng pigagap. Mo pabusta ning kalingwan ming kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka rin ngaliwa, saupan mo kami ngayapusan da ka. Kabang manalangin kami para ka rin kekeng kapagnasan at para ka rin kapagnasan da rin hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mi kekeng indo, ing saupan mo kaming sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansay kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran ka ring liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan na mikawani kaya kami kingig pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka. Bibili ming sarili mi, ilanam ning mantuning mapanluwalo mong endo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Yanasa, panalangin para king pibale-bale, induming alang hanggang sawo, pinili rakang reyna king kekeng pibale-bale, bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana yung sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Bang kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman at mikalugod la. Antimong makananong ing lugod ng Kristo, king banal na kapulungan. Bendisyonan mo la rin sa blang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos, ibera sanang parati karela, ing alimbawa ning tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang anding anak bang luguran dala at igalang, ang pong pamintuan king karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin mila alalong ipanibala ring kaya na kangeni. Dinan mo kayangan masabal king dapat ming dikilan, banggawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan ning kaya kaming pibale-bale, anti mong sarili yung pibale-bale ka rin Nazaret, ikaing kaya kaming uliran, sopan mo kami. Bandagul aldoldo yung tunay ming lugot king Diyos at karing paraming tao. Bangkanita ing katuliran ang pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Yanasa, kaya doanan king indo ning alanganggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indo ning alanganggang saup, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban mikapnuan kami king banalay espiritu at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banal do lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoyi ka. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalo, bantimoyin kaya kang anak Jesus. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kaba. Pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banatalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kamakaring mga palyari king biemi aldo. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banaldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilataning maralas, apamakinabang. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan miyanting santunganing banalay espiritu. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ng pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi.
king mit mong sipagan at kalausan na loob. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban patawaran mi lamanibat karing puso, miretang linapastangan kaya kami. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning ati namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban gunyet kami para king matulid apam palaganap king pibandyana niting yato. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat tapaman yuyo. Malugod ay indo, sopan mo kami. Baning banal espiritu tarian at pasikna ni Santo Papa Francisco. Ding obispo ponding pari lalong-lalo ning kaya kaming kora paroko, Father May. Malugod ay indo, sopan mo kami. Bani pagkalubang kaming dakalabokasyon, king pamagpari at biyerelyoso. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keya. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklasda at apapalto kaya panding tao. Balo ming kilalanan king Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinaning igpangatyo banwa. Malugod ay indo, sopan mo kami. Bang kanita matia kami at yuking kapayapan at pamikahasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming miyangon na biye agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ngini tahimik tamo pong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ang kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan ke kami, ingalang ang gamong sao. Ginubin Yeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumawap kaya kami, king balang penandit. Ibiyemo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Pamagtagulaling, Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning banal na kapulungan, indura ka na mga langanggang saw, ngening mengap nula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling mi ing sarili mi, king kalinis-linisan mong puso, bang kanita maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakong gewami inyang may binyag kami. Tatagulaling milake karing kaya kaming puso at kaisipan. Bang kanita kapilan mandaptan ming kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mi kaya kaying biyemi, ban alguran miyang laluing Diyos. At mi biye kami, para king sarili mi, nune para kang Kristo ng anak mo. At ban akit miya at suiwan karing paraming tao. Kapamilatanan niting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling, malugodayin duning alanganggang saw, ipangakuming uliranda kaking biyemi, ikang ganapak Kristiyano, bangkanita king pamagtagulaling mikeka, king biye at kamatayan, akaya biyemi yung dibinong anak mo, manggaman kapilan, Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nano mo'y ngaduan mo, Aliwahing bandining yatu, yaning tulang kukupas. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningi bot ko. Ing anak mong mahal, ake kang kakaulan,
kalsado, Induning Diyos, Induning Diyos, oy ninga duan ko. nung miras na sa ing tauli kong oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan, Ginoong Jesucristo, tunay at yu kaking kasantusan-tusan ay Eucharistia, sa sambanda ka, metulay ang igpa, king iya ang pogi mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo ng isabla, king sarili na. Ipagkalub mo kay kami grasyan tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ng igpa, para kay kami. Laus kay sana magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ay alang hanggang igpa, para king kalam ng biye. Lela nga na yung sablang makapagmulalang bagay kay tiking yato, para kay kami. Abalo mi lang sanang gamitan masalese, bangka pamilatan daguling lugod mi para kay ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ang igpa, ing tinubod na ka kay kami, pepa maragul dilin tanda, ning kayang lugod. Bang ikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka, Ginoo, ing binyeme kay kaming mismong indumo, bang maging indumi ang alang hanggang sawop. Manano na sanang ing dakalakalam, at inggap mi uli ning kayang pamamalitan, at lalong-lalo na uli ring pamagnobenami. Di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ang poking alanganggahan ng sawop, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburyan ng Diyos, at manatili kay sana, king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banala na Trinidad igpa, anak banal na Espiritu, miyabye indangalan, ligaya ang pong kasalpantayanan, ang gaking alanganga, yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng Kenan, at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakirandaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo yung deta sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ng sakit. Akilala raking makabilang lakaring may pili, ayawsan mong nawan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kekang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye, nimbugto mong anak. Depat mo yung pamanat busking ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. And blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning pampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen.
Payabak po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe tala po king panalangin tamo, yung kapasalamatan ng balayaning may papastol. Lalo na yung kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Elizabeth Calma, Rogelio Santiago and family, Kapitan Rita Kagagi, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, para king makapasubaling kayaduanan dari Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Benito Tabakirao Jr., Joanna Sibog. Para king kapasalamatan king Aldo ng Kebaitan Yolanda Rubiano Gopez king kayang 58 birthday. Para king alanganggang kapainawan daring kaladwarari, Amador Gamboa king kayang 3rd death anniversary. Karing kaladwarari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Alejandro Jr., Aguinaldo, Lucia, Jose, Juancho, Guadalupe, Mario, Herminia, Alfredo, Rolando, Geraldo, Maura, Braulio, Elisa, Agustin, Virgilio, Marina, Sergio, Augusto, Rosita, Pedro, Maria, Benigno, Noel, Glenn, Clarencia, Julian, Candido, Normalito, Pedro, Mirna, Alberto, Juana, Herminio, Paulino, Pasencia, Ignacio, Sophia, Dennis, Pelahia, Martin, Teodora, Rita, Octavio, Juanita, Teresito, Mamiliana, Hill, Candy, Meliton, Karen, Gaudencio, Pedro, Candida, Wilfredo, Arturo Senior, Rosalina, Maida, Milagros, Manuel Senior, Andres, Simang, Vicente, Fernando, June, Rubiano, Esther, Pepito, Susana, Cecilia, Lilia, Jesus Eden, Jose Elmo, Loreto, Teresita, Nasing, Macaria, Marceliano, Marciano, Alejandra, Barbara, Demetrio, Toribia, Paulino, Justina, Cayetana, Eugenio, Eleuterio, Apong Esyo, Apong Metchang, Apong Gusti, Apong Susa, Apong Andang, Fermina, Chris Nafe, Dominador, Elisa, George, Rosalia, Emmanuel, Gloria, Virginia, Juan, Pio Quinto, Valentina, Juana, Luciano, Alfredo, Esteban, Maria, Lucrecia, Angela Prosperidad, Epifanio, Teresita, Narciso, Edgar Sr., Eduardo Sr., Adrian, Felix, Bonifacio, Esther, Dolores, Larry, J. Mark, Darwin, Laika, Nora, Raimundo, Luz, Augusto, Vicente, Jose, Jesus, Priscilio, Benjamin, Ariel, Patrick, Abelardo, Aurora, Nenita, Martina, Modesto, Amelito, Jose, Ines, Diosdado, Rosario, Jose, Anacleta, Josepa, Procesa, John Paul, Jenaline, Estrelita, Osmundo, Jose, Marcelina, Odelon, Virgilio, Indalicio, Alfredo, Diosdado, Rosario, Mary Ann, Crescencia, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Makyabeta mo po kindalit a pamuklat. Pinagpala ka, dakilang biyayang Panginoon.
King lagyuning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Kristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timorin. Kapatad, abayabi at ang magmasusi kaniting solemnidad ning sablang santo, kaniting banal na Eucharistia, kabang darawon tano man ding kay katang maldang kaladwa, apanalangin tamo king sana, mi pabanalan nala, at biras na laking kayariana ning kekatamong iba. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayaliwang kakulangan. Uninita, ipaniga po ko Santa Mariang Kapilan Manbiren, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingay panalangin niyo ko, King Diyos aginutamo. ing Dios sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Pakalulwan mo kami. Pakalulwan mo kami. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, pakalulwan mo kami. Pakalulu, Kristo pakalulu, pakalulwan mo kami. Itangan po. Ligaya King Dios, King Peka matas sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya King Dios, King Peka matas sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya King Dios, King Peka matas sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya King Dios, King Peka matas sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sibol ning sablang kabanalan,
ing dapat ding gamat mo, mipapasyag ka rin kekang santo, ing sintingan ing kekang katutuan, miyayaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake, king karelang tula, mikatmuan, king espiritu aminye kanwanan king karelang biye, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mo naman ing kapayapan king kekang kayarian, itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako, Iwan, ikit king mumukyat king aslagan, ing metong panganghel, daralane ing panatak ning Diyos amabihe. Kinulay tiya karing apat ay anghel at dinina ng upaya ning Diyos, ban manyira king yato at king dayat malat. Nga naniting anghel, eye pamo sisiran ing yato o ing dayat malat, o ring dutong hanggang elami tatakan king kanuan ding talasuyo ning kekatamong Diyos. At sinabi na kako, ing bilang daring mitatakan, dinalan 44,000 ay iba't karing sablang lahi ng Israel. Kay ba't nanita, igit ko ring totong dakal ataw, e nalaabi lang ning ninuman king karakalda, iba't lareti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakadla arapaning trono ning kordero, makaimalan lang makaba at maputi, at atinyang tatalnan apalaspas ing balang metong. Ngarang agnanagnan migsalitang masikan. Ingke kaming pangaligtas, iba't king Diyos ang makaluklok king trono at king kordero. At ding sablang anghel ang makatalakad makapadurot king trono, ring makatwa at ding apat ay animal, migsakablangan arapaning trono at sinambala king Diyos. Ngara, Amen, kapurian, ligaya, kabyesnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan, ing mga intulid king kekatamong Diyos, king kapilan paman. Amen. Nga nang mengutang kanako ning metong karing makatwa, ninureting pakaimalan maputi at nula menibatan. Peki bat ko kaya, ako po balo gino, iko pong makibalo. Deti nga nakanako, ilaring migtagumpeking maragul a pangalupig, pinipira at pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilataning daya ning kordero. Ing amano ning Gino. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, Gino, itiyeng balayan amagdulap manakit king lupa mo. Gino itiyeng balayan amagdulap manakit king lupa mo. Ing sablaban dining Gino, pati na ing sablang at tsuking yato. Bandining meto sikluban at ding sablang keti manoknangan. Yaing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Gino itiyeng balayan amagdulap manakit king lupa mo. Nino ing makikatuliran mukyat king bundok ning Gino. Nino ing makimatulid lungob kilub ng banal ning templo. Ya itang makimalinis agamat, itang dalise, makipusong dalise, itang emag na sa aking dewakan at emag salitang kalaraman laban kenuman. Gino itiyeng balayan amagdulap manakit king lupa mo. King Gino tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Diyos akeyang kaligtasan. Makanyan laugali ring taong magdulap king Gino, ring lalapit king Diyos ng Hakob. Gino itiyeng balayan amagdulap manakit king lupa mo.
Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Juan. Lawan nyo nung nuantiin lugod ning igpake katamo. Tunay nakataping kaluguran. Inya may yawas tamong anak na nin Diyos. At ingka matutuanan, anak na katamupin. Insangkan, nung bakit ingyato, nakataa kikilala yapin iti. Ne akikilala in Diyos. Pakamalang kong kakaluguran. Ngening kasalukuyan, anak na katanin Diyos. Dapot, pamalino, ing maging kararasan tamo. Makanyan man, balo tamo kimpa magbalik ng Kristo, mitulad ta kaya. Uling akit tamo ing kayang tunay kanawan. Inya ing ninuman ating kapanayan kaya, sukat siyang manatiling malinis, nung makanano'y Kristo, malinis siya. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos, parangalantaya po ing mayap a balita. Lumapit ko kanako, ikon sablang magkasakit at mibabayat nan. King kaya kong pupusanan, at ako din ang dakong kapainawan, nga naning Ginoo. Alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kaan timorin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Nakit ng Jesus karing dakalataw minukyat yaking bundok. Inyang makalukluk ne, linapit lakaya rin kayang alagad. At kaybat, migmula na lang migsalita at nga na tinuru karela. Mapalad la ring ala ng aliwang panaligan no nemo ing Diyos, uling miyabe la king pagariana ning Diyos. Mapalad la ring malungkot, uling pamatulana la ning Diyos. Mapalad la ring mapakumbaba, uling kamtanda ing pengako ning Diyos. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan no nemo ing tupad king kaburianing Diyos. Uling pagkalub ng lubos ning Diyos ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunos, uling lunusa na la ning Diyos. Mapalad la ring ating malinis, apilubluban, uling akit de ing Diyos. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikasundura ding tao, uling ituring na laning Diyos anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburianing Diyos.
uling miyabela king kayang kayarian. Mapalad kayo ning lilibakan da kayo ring tao, lulupigan da kayo, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban ke kayo king uli ko. Tumula kayo at magsaya, uling mi kamaragul kayo nga blas, karin banwa. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayapayabak po kaya kongan, Maya payabak mo naman po among. may kasalina ko ang butol pakwan. May gawa no reng sangwit, oreng sandwiches, ne po. At inang hanshit, o kaya sufageti, makasadya na ganyan. O yung kakalingwan po ta, kumpleto kayo bakal, alahakon danom. Nang kayang makakalingwan yan. Well, in kaya katamo pong tradisyon kaya ti Pilipinas, yapin itang potang November 1 na, isadya mo nangan, bangkanita balamo mo wari, magpiknik ka, ne po. Ay, yan yung minuna di, isang kupa po, itang pabawal, pamaselad ka rin sementeryo, at impa pong sound system, uso pa kanita yan. At impa kanita ka rin, babora rin nicho. Badyong, nga na. Kareng mismong babora rin nicho ka rin dagagawan. O ning mesela na ka rin sementeryo ngayon niya, pamangan namo ing mapapayagan. Kaluguran kong kapatad, karetang minunang sinabi, karetang sinabi kong tauli, medyo foul lapi naman di at laos to. Pero yung pamangan, palagi ko po walang masura kanita. Kasi, ing ginumismo, wari paneneng lalarawan kay katamo yung banwa, anting bangketi, anting fiesta, anting dulang, anting pamangan ne po. Anyapin, nung karin fiesta, bala mo re-reflect tamo keti king yato, itang malilyari karena karin king banwa. Nung fiesta ka rin, mag-fiesta tamo mo naman. Makisan metong tamo karela. Uling, kung ini naman talaga yung pagmasusyan tamong yan Ewari po ta sasabihan tayang sasalpan taya ko, king pamisamakda, ding santo, the communion of saints. Ne po, metong yakaring matibe, paniwalan tamo, king kekatang kasalpantayanan, king ingbiye, mapupus keti king yato nun at inyang paintungulan pa. At yung paintungulan na ngayon tang miyabi-yabe, anting metong mo, king pamisamak, daring santo karin banwa. Pamiyabi-yabera at pamisasan metong da. Bayo ya po maging santo ing metong a tao, ewari mabi-atify ya pa. Mayaw siya pang blessed nga na. Then pong santong kilala tamo rin adwang Pinoy, San Lorenzo, may ganyan pang Blessed Lorenzo. I Pedro Kalungsod, may ganyan pa mong Blessed Pedro Kalungsod. Bayo la meging San Lorenzo, bayo la meging San Pedro Kalungsod. Makanyan mo naman karening tauli pa mo ne po. I Pope John Paul II, big blessed ya pa. I Mother Teresa of Calcutta, big blessed ya pa. Ngeni, santo na la. Take note of it, aw santalang blessed, nuwan nga tamo karela. At tingaws tamo, ketang binasa tamo ngening aldongay ti, yapining beatitudes, which is the same term being used to declare the blessedness of a person. Beatification nga tamo. Burinong sabyan, dumalan ka ngan pa, kening kitiru na, ding ginu, the beatitudes. O renireng panlalawe, pamantayan, bangkanita, mipabanalan ka. Bangkanita, maging kang nuwan. Bangkanita, miras ka. Ketang pangabanal at miras ka king kayaryana ni nga pong ginu. Pero ingega na ganang iti, akit tamo po magbulangan king pakalulu, king lugod na, king masabal na ning Diyos. Anyapin naman, dinahawuning biyena, para kay katamo. May kisan metong ya kay katamo king kamatayan, ban king kay katang kamatayan, ang wane ing biye, itas ne,
bangune at itas ne papunta king ipa. Yan po ing gewana ning Ginoo para kay katamo. Yan ing pamanagumpena ibat king kamatayan. Ing pamanagumpena ning krus, pamanagumpening kayang kamatayan, ban akabos na katamo, ban aligtas na katamo. Dapot, kening ebanghelyo, paganakana kay katamo, waman ita kailangan dumalan king pangapako, literally, king cross, pero there are some crosses that we have to bear na kailangan tamong dalanan. Yapin dening miyaliwang sasabyanan ning Ginoo kay katamo. Nung manatili kang mibata, nung manatili ka king kapanaligan kaya, nung manatili ka ketang kasalpantayanan mo king hapong Ginoo, kalupad na rin kening may banggit king ebanghelyo, mi pabanalan ka naman, that you will be beatified, that you will be called blessed, na datang ingaldo, mi panwanan ka. Oy ning panalangin tamo ka rin kay katang maldang kaladwa, pengari tamo, apo tamo, dahil kapatad tamo mayango na biye, gana-gana, panaligan tamo, ing kasalpantayanan tamo, king sana mayango na ing biyera. Then gana-ganang penalangin tamo, king alaalay, kilubda po ning kay katampa magdebosyon karing maldang kaladwa, ing kay katamong pamanulid karing pibale-bale, apenalangin tamo niya namang goso, nepo. At ding gana-ganang kaladwa, adinawon tamo, kaniting misa, panwalan tamo at panaligan tamo, king kekatang kasalpantayanan, king sana rugu, mi panwana nala, na may beatify nala. They are our unnamed saints, nepo. Alalaman lagyo, pero makisamak nala, karing sablang badal. Nung aliman, adwan tamurgu karing sablang banal, daring kekatang pakamalang mayang ubye, idwang ding gahamat da, bangkanita, mipabanalan nalat miras nala, king kayariana, ni ngapong Ginoo. At alang patanat talang panyawad pakalulu, lunus, at kapatawaran, king apong Ginoo. Bangkanita, luminis nala, karetang karelang kasalanan. Yapin nga na po nitang kadwang mumunang pamamasa, tampe kapakiramdaman niya, the last line nga nang sinabi, inya ninumang ating kapanayan kaya, sukat yang manatiling malinis, nung makanano'y Kristo malinis siya. Naning piglinis na kanot, maputi lang maputi, uli na po kanu. Dapot nga na kanako, ilaring magtagumpe king maragul na pangalupig, pinipira at pepalto puti, ing karelang imalan, king kapamilatan ning daya ning kordero, king kapanaligan at kasalpantayanan, manalig tamo king kayang pakalulu, lunus at kapatawaran, king ding sablatang mayang ubye, mipabanalan nala, mipanwana nala, at babilang nala, karing badal. Amen. Pasyag taya po yung kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, ninalang King Banwatiato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli king upayan ng banal na Espiritu, may bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepay ta siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kong karing mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasoblirang mieding mete, at king bie alanangga. Amen. kaya bera ring sablang santo ang makakilala karing kasakitan at kaligaligan takit iking yatu, manalangin tamo king ginuban sopa nakatamo. Ngatangan pong manalangin,
Mekakeni o Ginu, saupan me ingkekang balayan. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Kambering santo, amigdu sa kindanop, manalangin tamo, para karing milyon-milyon na taong alang sapat, akakanan adoldo. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Kambering santo, ayaman may biyasang mamasa, ni sumulat, manalangin tamo, para karing milyon-milyon na taong megaral at alang kagiwan. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Kambering santo, amaralas may sakit, manalangin tamo, para karing milyon-milyon na taong alang doktor, ang manulo, ni panulong agamit. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Kambering santo, ame lupig, manalangin tamo, para karing milyon-milyon na taong emiririnan matulit magsalita. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Kambering santo, ayila mismo, ela sadyang kristyano, manalangin tamo, para karing milyon-milyon na taong pamenakit, kintune kasalpantayanan. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Miabe-abe king pamanalangin ngeni, kambering milyon-milyon na talasal pantaya, king mabilugayato. Manalangin tamo, para karing kekatang kakaluguran, at pakamalan ameyango na biye. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos ang kapasalamatan tamongan, yulis no sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong meyango na biye. Ipanalangin tala, king Ginoo. Meka keni o Ginoo, saupan me ingkekang balayan. Ngeni adwan tamo isarilitang kapagnasan. O Diyos, daring mabye, mga mano ka karing pusumi, iturumo kaya kami, ing ligaya daring santo, at idake mo kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong daon matanggapla arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapane sa ning Ginoo iting daong karinggamat mo. King kapuri at ikaligayan ning kayang lagyu. King kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, tanggapan mo rening ayin, king pamiparangal, karing banal alalaki at babaying mabibiye kayabe mo, king kekang ligaya. Parati kesa ng ating kamalayan, king kasaupanda, para king kekaming kaligtasan. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kaya kahanti mo yat rin. nayo rem puso yo. Makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Ngeni pepaintulot mo ing pagmasusyan miyang masaya, ing banal mong siyudad, ing maligayang Jerusalem ake kaming indu. Makapadurot king kekang trono ding santo akapatad mi, alang tuknang kakantaring kapurian keka, ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamakisamakda king kekang Santa Iglesia, babye diwa at sikanan ke kami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dala ning kapsalpantayanan, mamalagwang makikit keka. Kambera ring mawala ng kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kigalang tuknang dang pamamye kapurian keka, niyang amingan manalangin. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos kang mayupaya. Mitmo yang banwa, mitmo yang yatu, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan, nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambun ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinapi, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting ka na kong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwanan nye at minum kayo kaniti. Itiing kanakong daya, ning bayo at alananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, ke kami ang gaganakan, pangasublimong mebye, ke kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, ke kami ang paninayan. Amen. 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 Iniyang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, darawon miya keka o Ginoo, ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapad mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilog ayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasyano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling mye at ding sablang meyang unabye, ame nalig king kekang pakalulu. King katahimikan ke katamula pong ganakan at ipadalangin ding maldang kaladwa, ding kaladwang daraw na ning parokya karing alaalay at ding kaladwang malapit karing puso tamo at tututamong pakamalan. O malugod at mapamakalulong ipa, adwad mi po, ing tanggapan mo sana, king maslag mong arapan. Pagabwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose, ing mal ng esposo. Ring Nuana Apostoles, sa ding sablang santos, ame matula keka, king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagom ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya,
manggaman king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo, king panalangin at tiruna, ning Ginong Jesus. Itangan po, Ipami at Chubanwa, misamban yaing lagyu mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan, ing loob mo, keti sulip, anti banwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiemu ke kami, king Aldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ding salami ke ka, anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kasalake kami. Ate mo ke ipaisaul, king tukso nunay kabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at bipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miying na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin ke kang apostoles at ngeni sasabihan mo ke kami, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia. Adagpang king ke kang kaburian, mayapan mo ing may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ing ginong sinubling mebye, manatili sa kapilanman ke kayo. At kekan timorin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan.
Kapatadoy ning Ginong Jesus, ing biye, ing pamanyubling mebye, at ing biye alananga. Yaing kordero ning Dios sa milalakok ing kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king dulang ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagasme nga mano mo kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ing ngata nakatasa at isadsad, hangga king biye alananga. Amen. Kaya kayo pong kapatid at saka ring pibale-balera makatanggap king banakal communion.
Abayan niyo ko pong manalain king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kalguranda ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot paulyaning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Emo sana'y paintulot kapilan man, igmikawani ko kaya ka. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pupuryan mi, ingke kang ligaya, amayayakit ka rin ke kang santo. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning biye kumatmu kami king lugod mo, at misadya para king tula ning ke kang kayarian, anong nuya mabibiye at magari Yesus sa anak mo, manggaman king alananga. Amen. King mitmong katahimikan po, kaya katamo lang ganakan at ipanalangin, ding pakamalantang mayango na biye, lakwas na, deting kay katang darawon, anting meto nga parokya king alaalay. Pakamalan kong kapatad, makatipon tamo kaniting banalami sa bani panalangin ding kaluguran tamong mayango na biye at ding kaladuang daraw na ning parokya ning Maya Papastol, kareting alaalay. Di nalakit na laybat king biye ket isulip papunta king pamakyagum karing lupon daring banal. Tayrano saning Ginu ing Maya Papastol, king bayo at alananggang biye. Kapamilatan na niting debosyon, luminis no sanat mayos karing karelang kamalyan at kasalanan. Manalangin tamo baning mayupayang Diyos, tanggapan nala king maligaya ng kayarian, kambering sablang banal ning banwa. Karembalang litanya yung pakibat yu po, ipanalangin yu lang. Ipanalangin niyo la. Banala Maria, indulig Diyos. Panalangin niyo la. San Miguel, Panalangin niyo la. Banala Angeles na ning Diyos. Panalangin niyo la. San Juan Talapaminyag, Panalangin niyo la. San Jose, Panalangin niyo la. San Pedro at San Pablo, Panalangin niyo la. San Andres, Panalangin niyo la. San Esteban, Panalangin niyo la. Santana, Panalangin niyo la. Santa Gertrudes, Panalangin niyo la. San Nicolas ning Tolentino, Panalangin niyo la. San Lorenzo Ruiz, Panalangin niyo la. San Pedro Calungsod, Panalangin niyo la. San Fernando, Panalangin niyo la. Beato Pedro Zuniga, Panalangin niyo la. ikayong sablang banal ababait lalaki, Panalangin niyo la. ing pakibat yu po, Ginu, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, patawaran mo la, ding kamalyanda. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tandanan mo ing mayap adepat da. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tanggapan mo la, king bie alananga. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, pamatulan mo la, ring magpaldas. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginu, pakalulo. Ginoo, pakalolo. Kristo, pakalulo. Kristo, pakalolo. Ginu, pakalulo. Ginoo, pakalolo. Ipagkalob mo yung alananggang kapainawan, kareting kaladwang darawon mi, kaniting alaalay o Ginu, Ingalang hanggang sala sunlag sa karela. ipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladwada ring darawon mi, kaniting alaalay at ing kaladwaring sablang tapat ameko na, king kapamila taning pakalulo ning Diyos, mipainawa no sana king kapayapan. Amen.
kekeng miang ubie, kapayapaan ke para karela kapayapaan kekeng aduan Ginu para karela kapayapaan kekeng aduan. Ngani po'y sadyata na laring kaya katang kandila at mapila na bulaklak, a bendisyonan tamo, ay daon tamo karing kaya katang pakamalan, king sementeryo. Bili yu lamo po kay ngarapyo. Deta po nga pwede, ngang kaya lalam mo. Ako na po lumapit karela. Ken mo pong lugar yu. Ken mo pong lugar yu, ken mo pong harapan nyo. Yan. Ginupanwanan mo sana't bendisyonan deting kandila at dening bulaklak. Ipagkalub mo sana inke kaming pamidahon, karing ke kaming maldang kaladwa, kapamilatanda rin ke kaming panalangin at sakripisyo, numabang la, karing ke kaming pamanyawad pakalulu keka. Denisanang kandila miyas lagan la, papunta king kekang kayarian, samantalang dening bangluda, dening bulaklak, iyangat daw sana papunta king kekang matas abanwa. Ipagkalog mo sana o ginuing kanwanan kareti, ban kanita maging lang tune, malinis aayin para karela, buong puso at buong pamisip at kaladwa mila sanang idaon deti, alang-alang king pakalulo mo para karela at ingkekang kapatawaran. Panwanan mula, ngeni at manggaman king alananga. Amen. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Sa ating magmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Walang sino man ang nabubuhay
para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Paganakamu po bukas, atin tamo muring misang alas 7 para kareng paldang kaladuan naman. Yung kapigaganakan karing sablang mayango na biye. Alas 7 niya naman po ni ngabak. At first Friday na po keng daratang nga biyernes. E ako po sumawang managkat kay kayo. Alas 6 di ngabak, oras santa, panimunan da ring apostolado ng panalangin. Kabang yako po, at syuko ketang gulot, magpakumpisal, paninayan da kayo. Ne po. Inginu manatili kay kayo. At kaya kante mo rin. Ito kuyo puring buntukyo para king masusing bendisyon. Ing Diyos, ing ligaya at tularing sabla ng santo at ing kapagyaganakan karela, yung pagmasusyan tangeni. Ing kayang kanwanan, manatili sanang parati kay kayo. Amen. Ing panalangin daring santo ikabus dako sana king kasalukuyan na dewakan. Ing alimbawa ring banal, pamibyebye, iyarap do sana ring pamisipyo king kasuyuan king Diyos at karing kaparang tao. Amen. Ing banal ng iglesia ning Diyos, magsayaya king dingkeyang anak, kasanmetong dala ring santo king kapayapan at alang kapupusan. Miras ko sanang makirake karela, king sablang tula, king balening malugod tangib pa. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Kami daune umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kay kongan. Isa